Nyob zoo cov phooj ywg, kuv coj nej los saib. Ntawm no yog ib qhov chaw nyob ntawm dej Nploos no na. Ces nyuam qhuav yuav lawv lub tsheb tshiab los ces xyaum ces teb los nraub tsev ntawm no. Tej lub tsev ntawm no ya plaws na. No yog lub tsev mov na. Txaus ntshai kawg, coj nej pais saib hauv no. Es txoj kev no twb ncaj ncaj ces ho los laib hauv no. Ntshe nws tsuj lawv qhov leej ib yam nej hais tiag yom. Es lub tsheb rau plas puag nrad los? Ces xab xim tej nram no ya tas thiab puas yog? Ua txaus ntshai kawg kiag na. Ya plaws puag nram no lawm tsheb. Ti nkaus puag nram no, yuav luag ti nkaus naj xaj na. Txaus ntshai kawg kiag lawm cov phooj ywg. Ces cas nws ho los nres lawm nram no. Teb los rau no, mas ho los nres lawm qhov ntxhab ntxhab no. Txaus ntshai kawg kiag. Coj nej pais saib tsheb tom no. Nyuam qhuav yuav los nag hmo na tsheb no. Ua tsheb puas nto os, ntshe kho tas kuv tawm lab no. Kuv tawm lab ntag lauj. Nej yuav li cas los? Tsheb kas los? Tsheb npus xav los? Muaj turbo tsheb nrov ntawm. Nrov mas tiam sis yeej tsis tau theem qhov no leej loj ntawd mas tawv. Puas tau tsav tsheb dua? Tsis tau tsav tsheb dua ib yam li peb cov no thiab. Cov ho lem qhov ntawd nqaim ntawd ne. Qhov ntawd nqaim tsis kho neb lem tsheb na lab ko. Qhov no cov keej keej kiag. Teb daim na tag kiag saum no na. Koj thaum qab koj tsis tas tsuj qhov leej na, nws yeej mus nws li na. Ceev li ceev. Poob nab tsis laij los? Laij, yog pas tas peb cub nrad yog tsis tau poob nab li. Koj los ntawd koj ua cas na? Kuv mus ces kuv thiaj thaub mus thaub los ces kuv txog ntawd ces npog xam thauj xi mas los ces kuv teg mus ntawd tod, kuv muab ntaus lawv lub tsheb tav no rawv na yom. Kuv teg mus ntawd tod rau kuv mus thaub los kom ncaj ncaj no ces kuv tib tsuj npej kom ntes no ces ncaj qhov leej. Cas koj tsis mus hu nws plig? Hu plig na, hu nej sawv daws tib si os. Tsis hu nws ua ntej, tsis mus hu nws ua ntej. Ntoo los tswm.